Ça fait du foin dans la boutique, je me suis lancé en politique. Je me suis fait mon propre parti, pas folle la guêpe, je me suis servi. Je lui ai trouvé un joli nom, un qui pète et qui donne le ton. Un truc piqué au générique, l'anatomie patriotique. Le poing, le front, c'était banal. Je l'ai appelé le cul national. Ce nom délicieux de truculence a pris le visage de l'espérance. C'est un raz-de-marée d'adhésion, on colle au cul avec passion. Jeanne d'Arc, notre sainte patronne, brûlant du cul comme personne. Regroupe sous son oriflamme, pauvres et riches, hommes et femmes. Le cul grand rassembleur social, ça restera dans les annales. Fallait trouver une idée smart pour pins, calico et pancarte. Toucher, toucher mon popotin, c'est écrit au creux de ma main. Tout le monde porte ce badge choc accroché au fond de la culotte. De la maison de retraite à la crèche, on a tous une main au derche. Je trouve cette idée de main au cul plus rassurante qu'un bras tendu. C'est un engouement fantastique pour ce jeune parti politique. Vert, jaune ou noir, ou bleu, blanche, non plus que le cul à la bouche. Les sondages pour les gazettes disent que le cul a pris la tête. Le peuple veut du changement, une clameur monte des villes, des champs. Ralphions d'être gérés par des cons. On veut du cul à Matignon. Le cul dirigera la nation, c'est le verdict des élections. Les urnes étaient pleines à craquer, pas un papier cul ne manquait. Sauf un citoyen marginal qu'avait mis un bout de journal. Et un dégueulasse maladroit, laissant dans l'enveloppe ses doigts. Des Ardennes à la haute Ariège. Occupera tous les sièges. Dans ce parti à trois tendances, jalouse de leur indépendance. Et sur les bancs de l'Assemblée, elles sont chacune de leur côté. Y a peu de place pour celle du centre, mais elle sait si bien se faire entendre. Quand les deux autres sont moins fermes, c'est cette tendance qui fout la merde. Quand elle rouspète de son tréfonds, y a des virgules jusqu'au plafond. Allez, j'ai assez déconné, je vais vous dire la vérité. Cette histoire n'a pas de fondement, le parti du cul, c'est du vent. C'est emmerdant, je vous l'avoue, et j'en vois déjà parmi vous. Me faire la gueule, se désoler, et je voudrais les consoler. Si le parti du cul n'est pas né, y a déjà des millions d'enculés.